Hello tout le monde, bienvenue dans cette nouvelle vidéo. Aujourd'hui, vous voyez derrière moi, on n'est pas sur n'importe quoi. On est sur une Lamborghini Huracan LP 610 et c'est un petit monstre parce que oui, c'est une des plus petites de la gamme Lamborghini. Elle succède à la Lamborghini Gallardo. On est sur un modèle de 2014. Bon, je pense que vous le connaissez, mais je vais vous le dire quand même. On est sur un V10 5,2 litres de 610 chevaux en Atmo et on est sur une boîte à double embrayage automatique de 7 vitesses. Donc ouais, c'est plutôt pas mal. En plus, la sonorité est quand même incroyable, surtout avec le mode sport et Corsa aussi. On est sur une ligne d'échappement Capristo. La sonorité qu'on verra juste après est juste folle. Donc comme vous pouvez le voir ici, au niveau de la couleur, on est sur un violet Midnight Purple. Donc ce n'est pas une couleur d'origine. À la base, la voiture est verte. Et d'ailleurs, vous pouvez le voir juste là. Si je trouve la poignée, voilà. Voilà la vraie couleur de la voiture. Donc c'est un magnifique vert. Et en plus ici, on a une petite signature d'un pilote. Et le contraste violet-vert, ça rappelle un peu le Joker. Pourquoi le nom Huracan? Donc comme vous le savez, les Lamborghini ont tendance à donner un nom de taureau à ces modèles et c'est exactement la même chose qui s'est passé sur cette Huracan. Bon, je le dis avec l'accent français, mais en italien, ça doit être plus stylé. Donc le taureau Huracan est connu pour son courage et sa détermination. Il s'est battu dans les années 1870 et durant ce combat, il est resté défiant et invincible et entrant ainsi dans la légende des taureaux de combat. Et c'est juste incroyable de retrouver cette histoire dans le nom de cette Lamborghini, qui est une des Lamborghini les plus faciles à conduire et moi je vais le voir tout à l'heure en prenant la route avec. Au niveau du design, on retrouve une ligne qui part de l'avant, du capot, de l'aile, portière et qui se fond jusqu'à l'arrière de la voiture et ça donne juste un look magnifique à cette Lamborghini. Sur le côté, on a deux prises d'air principales, une en bas pour refroidir tout ce qui est roues, pneus, freins, tout ça, et une ici sur l'aile qui est juste immense pour refroidir ce V10 Atmo qui se cache juste en dessous de cette partie noire. Il faut savoir qu'il y a deux versions qui existent, celle-ci avec le cache-capot noir et une qui est vitrée en option. Au niveau de l'arrière de cette Lamborghini, on a un aileron qui est, je vous l'accorde, conséquent. Il faut savoir que c'est de l'aftermarket, ça n'a pas été vendu comme ça d'origine, donc ça évidemment vous pouvez le retirer, c'est au bon vouloir du propriétaire. Et puis ici on remarque vraiment un design qui est juste magnifique avec de la carrosserie, le noir ici avec un petit design, franchement c'est super sympa le design, moi j'aime bien. Tout là, ça fait comme des alvéoles, mais c'est, je trouve ça super beau, c'est hyper bien travaillé. Puis on retrouve carrosserie et puis ici tout le diffuseur avec les 4 sorties de pot qui sont des Capristo. Au niveau des étriers de frein, donc on est sur du carbone céramique avec ici l'étrier qui est en doré et les roues sont en 20 pouces noir. Moi je trouve que ça se marie très bien avec le coloris de la voiture. Et attends juste, viens voir les rétroviseurs, regarde juste comment ils sont énormes. Vraiment le rétroviseur est juste géant pour la voiture je trouve. Il est fin mais il est énorme, le bloc est énorme. Les petites poignées pour qu'on aille voir l'intérieur, un peu là. Et oui parce que les portes ne sont pas en élytre, on est sur des portes à ouverture classique. Faudra aller sur l'Aventador pour avoir les portes en élytre. Alors attendez, j'arrive. Ouais, parce qu'on est super bas dans cette voiture évidemment. Alors, bon du coup au niveau de l'intérieur, on est sur du cuir Alcantara un peu partout. Les sièges Alcantara avec les surpiqûres vertes, parce qu'en soi ça rappelle l'extérieur de la voiture quand elle n'a pas un covering. On est sur du ciel de toit Alcantara, pareil. En fait, tout est en Alcantara à part le tableau de bord qui est en cuir, sur piqûre verte toujours. Et juste regardez, c'est trop mignon de la part de Lamborghini d'avoir quand même pensé à mettre un petit écran. Voilà. Clairement, on n'est pas sur un truc de compétition. Voilà, merci Lamborghini. Hein. Pour l'effort, on salue. Ensuite, au niveau du cockpit passager, bon, on est clairement enfermé avec le volant et les pédales. Hein. Ici, on a toute la console centrale. En fait, tout ici rappelle un peu l'intérieur d'un avion. Vraiment, on a ce côté aviation avec ici les petits boutons qui offrent plusieurs possibilités, comme par exemple ouvrir les fenêtres, le lift, warning et d'autres. Ici, on a le bouton start-stop qui se démarre un peu comme un avion. Quand il faut lever ça, maintenant, c'est un peu devenu la généralité des Lamborghini. Bon, aussi, on a le volant en Alcantara, hein, bien sûr, sur piqûre verte. Les énormes palettes ici, qui sont pas du tout compliquées d'utilisation parce qu'elles sont vraiment très grandes. On a ici les aérations, pareil,
design un peu aviation avec là les alvéoles ici, le logo Lamborghini. Franchement moi j'aime beaucoup l'intérieur, hein. Après aussi il faut quand même noter qu'on est vraiment dans un habitacle très bas. Le pare-brise il est vachement plat. Niveau visibilité ouais c'est spécial, hein. Et puis t'es assis par terre, t'as ras du sol. C'est vrai qu'un camion tu le vois vraiment de très près. Par contre niveau écran, on est sur un compteur digital qui offre plusieurs fonctionnalités. Donc, quand on active ici le mode Strada, Sport ou Corsa, moi j'aime bien, c'est super joli, on a vraiment les trucs principaux. Bon maintenant on va écouter le bruit de cette magnifique Lamborghini Huracan. Allez, c'est parti. Mode sport, donc palette au volant. Le bruit est incroyable, hein, vraiment. On entend bien qu'on a le moteur dans le dos. Ça me change des américaines. Le clignotant sur le volant. Juste écoutez. J'aime bien ça. Le lift. Nous allons lever la voiture. Je ne sais pas comment. Je crois qu'elle se lève, non? Ouais. Là, elle est en train de se lever. Je passe tout doucement. Ça, c'est pratique. Cette sonorité. Ça, c'est beau, ça. Les suspensions sont très fermes, hein. C'est vrai que quand tu tournes le volant, mettre le clignotant, après, c'est un peu plus compliqué. C'est parti. La sonorité est pas mal, hein. Moi, je kiffe. Ok, maintenant. T'as vu le pop pop pop? Ça c'est trop bien. Et en plus quand le pop pop pop, il est genre là il est beau, tu vois, j'ai du mal quand il est pas rauque, mais celui-là je le trouve vraiment beau, il est pas aigu, il est pas strident, genre il est vraiment beau, moi j'adore. Ça donne des frissons. Oh là là, j'adore. Ah, j'ai kiffé. J'ai conduit une AMG GT Black Series. Genre, celle-là, elle est pareil, c'est bas, c'est hyper. Le cockpit est hyper plat, enfin, genre, tu sais, c'était hyper à l'étroit. Mais je trouve que tu la conduis mieux qu'une Black Series. Je sais pas pourquoi, me demandez pas pourquoi. Le capot est tellement long, un peu. Pourtant j'ai l'habitude des capots longs, mais j'avoue que celui de la Black Series il est assez impressionnant. J'ai pas encore conduit de Viper, donc c'est peut-être aussi pour ça, parce qu'en soi la Black Series, enfin la AMG GT en soi est un peu une Viper allemande. Franchement celle-là elle se conduit bien quand même. J'ai pas trop l'habitude des voitures qui sont à ras du sol, mais celle-là est vraiment cool. C'est vrai que pour passer les clignotants quand le volant il est tourné, c'est pas facile, hein. Dans les ronds-points surtout. Mais bon, ça va. À chaque dodane, t'es obligé d'y aller vraiment doucement. J'ai kiffé. Je la trouve vraiment bien, en vrai. Il y en a beaucoup qui l'utilisent en daily. Bon, pas pour moi, mais franchement sympa. Sympa. C'est jamais un jour, peut-être, si quand j'aurai toutes mes Mustang et toutes mes Dodge et toutes mes américaines, peut-être que j'achèterai une Lamborghini, qui sait. Mais non, j'aime bien. Ouais, c'est un peu compliqué pour sortir de là-dedans. Bon, voilà pour l'essai de cette Lamborghini. J'espère que vous avez aimé. Moi, personnellement, j'ai kiffé. C'est vrai qu'elle est extrêmement simple à conduire pour une Lamborghini. On s'attendrait vraiment à quelque chose de fou, mais non. Les 4 roues motrices font beaucoup. On est quand même sur un châssis qui est très polyvalent aussi. On n'oublie pas que c'est une base de Audi R8 et qu'on est quand même sur un véhicule qui fait 1,4 tonne. Elle fait le 0 à 100 en 3 secondes 2, ce qui est quand même pas trop mal pour une voiture qu'on rappelle qui est de 2014. Ah, et aussi la voiture est à vendre. N'hésitez pas à vous rendre sur le site de CBL Motors. Je vous le mets dans la description pour aller voir la magnifique annonce de cette Lamborghini si vous souhaitez l'acheter. Voilà, on sait jamais, sur un malentendu, c'est toujours un kiff. Donc voilà, n'hésitez pas à commenter, liker, partager
partager et surtout vous abonner. On se retrouve très vite dans une prochaine vidéo. À plus!